Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman semua, hari ini Virus Family mau review oil diffuser dari Manura Botanical Indonesia. Yuk ikutin terus videonya. Jadi aku ini beli di Shopee seharga 285.000. Dapat apa aja sih? Yuk kita simak unboxingnya. Nah, jadi ini aku beli di Shopee officialnya. Untuk packagingnya aman banget ya, pakai bubble wrap juga kardus. Untuk shoppingnya nanti kalian bisa klik link di deskripsi video ini ya. Nah, aku beli sepaket ya, yaitu dapat oil diffusernya juga dapat oilnya. Oilnya itu dapat 3, bisa pilih duanya, dan diffusernya itu yang ukuran 500 ml seharga 285.000. Nah, buat kalian yang penasaran sama produknya, kalian bisa cari manura.botanical di Instagram, Shopee, TikTok, atau Tokopedia. Untuk cara penggunaannya ini lengkap banget ya teman-teman. Di sini udah jelas banget, buat kalian yang belum pernah pegang diffuser juga insya Allah pasti bisa. Jadi essential oil Manura ini nggak cuman bisa di diffuser oil, tapi juga bisa ditungku atau dipakai secara langsung, juga sangat aman sekali. Nah, ini Faira dan Papa lagi buka essential oilnya. Apa aja sih yang aku beli? Nah, aku beli essential oilnya itu 3, yaitu rasa peppermint untuk batuk dan flu, juga untuk imun booster. Karena tahu sendiri kan sekarang ini musimnya lagi pancaroba, jadi aku harus bisa jaga daya imun keluarga. Nah, ini contoh kemasan virus protection dan imun booster, dan yang ini contoh kemasan ke batuk dan flu ya. Dan satu lagi itu peppermint. Nah, ini juga aku beli roll onnya untuk batuk dan flu ya. Aku beli 4 ya teman-teman. Satunya itu adalah roll on untuk dipakai di badan atau punggung. Nah, oil diffuser itu seperti apa sih? Jadi di sini ada remote-nya untuk mengatur power atau mengatur lampu, mengatur uap juga. Nah, terus juga di sini ada casannya. Jadi untuk nyalainnya itu dicas ya seperti HP. Nah, ini ada on off, tombol on off, ada mengatur uapnya, juga ada lampu, juga ada timernya ya teman-teman. Oke, sudah di unboxing, mari kita coba buat nyalain uapnya. Oh ya teman-teman, sekarang kan lagi musim batuk pilek. Menurutku ini cocok banget essential oilnya buat kita. Nah, ini misal kalian gak punya diffuser atau gak mau beli diffuser juga, ini bisa dihirup langsung atau dioleskan ke kulit. Jadi aman banget, langsung aja cus ke Shopee-nya beli. Jadi ini buat melegakan tenggorokan atau hidung juga ampuh banget ya teman-teman. Oke, sekarang kita coba colok dulu diffuser oilnya. Aku juga udah nyiapin air buat nyalain diffusernya. Yang pertama adalah ini banyak tombol juga ya di sini. Kita buka dulu diffusernya, lalu kita masukkan air ke dalam diffusernya. Ini aku pakai air 200 ml ya teman-teman. Lalu aku teteskan, kebetulan aku pakai yang batuk flu dulu karena di rumah lagi pada batuk pilek. Aku tetes sebanyak 4 tetes saja. Lalu aku tutup lagi diffusernya. Ini tutupnya bisa sebelah mana aja ya. Kebetulan di video ini aku nutupnya sebelah sana. Nah, ini langsung kita pencet aja on off-nya. Lampu hijau sudah menandakan diffusernya sudah nyala. Nah, ini uapnya udah keluar ya teman-teman.
Nah ini nih wanginya enak banget, nggak nyegrek ataupun nggak sakit di hidung ya, pokoknya enak banget. Aku juga langsung hirup. Nah ini aku lagi nyalain lampunya, ini lagi lampu merah. Jadi lampunya itu bisa ganti-ganti ya teman-teman. Nah buat ganti-ganti lampunya kalian bisa pencet tombol ini ya. Nah ini ganti warna ungu, lalu ganti warna biru. Jadi kenapa sih aku beli oil diffuser? Sekarang itu Bapil kadang nggak cepet sembuh ya teman-teman, walaupun udah minum obat itu sembuhnya lama banget. Aku juga nggak tahu, atau karena daya tahan tubuh keluargaku lagi lemah. Akhirnya aku memutuskan untuk beli ini agar udara di rumah itu terjaga bersih dan imun juga bisa dijaga dari uap ini. Jadi buat teman-teman yang mau ikutan beli juga, nanti aku share link Shopee-nya di deskripsi video ini ya teman-teman. Untuk essential oilnya yang aku baca itu halal 100% dari bahan alami juga. Dan oil diffusernya ini nggak bersuara ya teman-teman, jadi nggak ganggu tidur anak. Dan cocok dipakai untuk segala usia. Jadi ini aman banget buat dipakai di rumah ya teman-teman. Nah gimana mam kalau misal kita lagi tidur terus air diffusernya ini habis, akan otomatis mati. Jadi ini udah ada sensornya, ketika airnya habis maka oil diffuser ini akan otomatis mati. Jadi aman banget, ditinggal tidur juga ya aman-aman aja. Oke mam, sekian dulu review dan unboxing dari saya tentang Manura Botanica Oil Diffuser. Semoga ini bermanfaat buat teman-teman yang mau beli diffuser ini. Selama ini sih aku pakai baik-baik aja. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.